الحمد لله رب العالمين، القائل: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على الهادي البشير والسراج المنير، معلم الناس الخير، القائل في محكم التنزيل، القائل الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Musolman bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja roibar 19 tarík Jumadul Ular mac, 1442 nobowi hijrir mazé onorar samne hádir óilam de mubashir online silsila durus ta'lim wa tashih Surat al-Fatiha wa qisar as-suwar. E silsila ibár mazé onorár loi dola óilam. Tóile aijja 11 nomboror sobok, ziba ta'lim Suratul Kawsar, ar ibar ayator maani edde mafhumor babote onorár samne boyan óibo. Tóile añí onorár samne Suratul Kawsar cúndor goríyore tertilor sáte ada goríyum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Onorá añí forídde, añár galor uzu saiba, uñth larar uzu saiba, uñth bon gorar uzu saiba, zeddúr onorá kéyal gorí faro. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. Yáni hár ayatoré añí tin baror dóri foriyum onorár samne. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. Tóile surat ibá forónor mazé hodún maincóttu golti ókkol óde makárij niyalanor mazé, huruf ókkol niyalanor mazé, endilla tejwidor mazé, ér bútore hodún maincé inna gunna goitté, hatta ke mutaallim maincé ódda, hodún háfez ókkol ódda, inna, yáni nun baade ya asé fán goríyore ibáre taniyóre fore, endilla no. Ibáre fora foribó de direct zibá gunna asé, ibá yan mazé, nunor uore cádda yan mazé gunna. In, in, endilla no. Inna, baade ibáre tana foribó madda loi. إنا أعطيناك الكوثر. Ta zibá asé ibáre, ta zagattú dator, mumor datinor uoror zaga, yánor mazé zilor uor mikká lagai diyóre, أعطيناك الكوثر. Baade kaf zibá asé, ibá bor kaf no, ibá kaf, cóñço kafor mazé ekkár galoré ikká siriba, kawsar, bor kafor mazé galoré gul guri uor mikká bútottu tini laiba. Sa zibá asé, ibá mata biccór mazé, ibá fori biccór mazé, onor ziloré dunó dator mazót tikki gori niyalaiba. Sa, kawsar. إنا أعطيناك الكوثر. فصل ل, sad, sad loi sin loiyóre forok gora foribó. فصل ل, sa, sa. فصل لربك وانحر. Fa, sa, sa no. Fasalli no. فصل لربك وانحر. Ayat ibár mazé ar hodún maincé golti goré de, hás zetará awam mikká asé. فصل لربك، فصل لربك. Lam baade ya asé, man gorí ekká tane, ibá golti. Kiyólla lamor zer, ar uggwá lam asé de, íba yó zer. فصل لربك. Asól kalima, فصل لربك. فصل لربك وانحر. Ra zibá asé, rar uore zobor óile, rar uore féñc óile, ibáre tafhim gorá foribó, motha gorí ore fora foribó. Yáto rar uore sukun óile, yar age, rar age zodi ore féñc edde zobor óiye de óile, domma edde fatha óiye de óile, ibáre yó odode tafhim gorá foribó, motha gorí fora foribó. Rar uore, rar nise zodi ore kasra óiye de óile, zer óiye de óile, ibáre odode, ibáre tarkik gorá foribó, fatol gorí fora foribó. Rar uore sukun, jozom óiyore, rar age zodi ore kasra óiye de óile, zer óiye de óile, odode ibáre sukun, tarkik gorá foribó. In ahkamur ra al mukhtasara. إن شانئك هو الأبتر. Inna, idar, yar mazé uggwá gunna asé, nunor cádda de tolla gunna gorá foribó, du harakaten, du harkat. إن شانئك هو الأبتر. Abtar, rar uore sukun, yar age ki aiccé? Fatha aiccé, zobor aiccé, tolla buli ore ibáre tafhim gorá foribó. Tóile in ahkamut tajwid de onora zin golti ó zana dilam. Yar baade kessú surat ibár mafhum edde maanir mutaallik onorar muntu tafsiror babote onorar samne boyan goríyum, zeén niki Al-Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ibár tafsiror mazé boyan goijjé. Tóile surat ibá nazil óibar uggwá surat ibá makkiya, Makkar mazé nazil óiye. Ibá nazil óibar uggwá sabab nuzul asé. Sabab nuzul óilde zettót mazé mushrikin ókkole Nabiye Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallamor babote bóut dilla aziyot goitté goitté, toklif dite dite, endilla ferecani ókkol dite dite, bóut dilla hodún hotá hoódde er bútore, hóde Allar nobir, ibá Muhammador dawot ibár mazé sallallahu alaihi wa sallam, hóde tuangor manúic, boro boro manúic, uhdawala manúic, sordar ókkol, hóde ibár dawot ibáre kobul nogorér, ibáre kobul gorér din honnín, hóde bicí niroc koum asé din, gorif ókkol, ar hóde ibár zin, hóde morot fuain ókkol asé, hóde biyakkulun mori zargói, ibá zodi ore hóde mortaba wala manúic óite buli ore, ibár zodi Allah taala muhabbot goitté buli ore, ibár zodi nobi de façai de óite buli ore, hóde ibá sallallahu alaihi wasallam, hóde ibár morot fuain no moitto, zer fuain moille moitto de morot fuain táito, kiyólla ibár nosol boçe fan, hóde nosol ibá abtar, hóde maqtu al athar, hóde ibár nosol bodoli zargói, etolla hóde ibá ente hoiyére abtar hoiyé. Tóile Ibn Abbas radiyallahu anhu yiánor mazé hoódde, hóde nazalat fil As bin Wa'il, As bin Wa'il hoódde, ibár babote hóde nazil óiye de. Íba zettót mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loi ebbar dol óiye, mosjidot neeler dere, tóile yar mazé hodún hotá hoiyé, kuffar Kuraic ókkole fusár gorédde, hóde tui Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi ki hotá hoódde, hóde zakal abtar, hóde abtar uba loi, yani nobi sallallahu alaihi wasallam hotá hoódde, hóde ibár fua Abdullah mori giyé goi din, ziba Khadija radiyallahu anha ttu hoiyé. Toi zettót mazé abtar hoiyé, Allah taala ye surot ibá nazil goríyore hoódde ki. Íbar tafsir ayator mazé ehón aibó, tóile íbar nombor óiye de tartib hísafe 108 nombor surot, Suratul Kausar, íba óilde makkiya, íbar ayat óilde tin ayat, salasu ayat. Tóile yíanor mazé Allah subhanahu wa ta'ala ye Nabi Karim sallallahu alaihi wasallamore khitab gorí ore hoódde, al kaf, íba mukhatab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile yíanor mazé hoódde, íbar uore imtinan gorí ore, íbar uore bálai ókkol goijjé de Allah taala ye, íbar uore boóut dilla niyamot ókkol diyé de, ín diyóre hoódde, "Inna a'tainakal kausar", hoódde añára tuáñrare Kausar ziyán asé, becá beci hér ókkol diyí, becá beci ókkol fozilot ókkol diyí, becá beci taarif ókkol onor tullí, becá beci bálai ókkol goijjí, éçe bútottu hoódde Rosul, tuáñre kiyamotor maçor mazé ekkán nahar diya zaibou, yíanor nam óilde Kausar, íba óilde hód, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla buli ore, íbar ummotolla, sári ummotore hábaibou de, tóile íba óilde Kausar íbar nam, íbar hoódde lambai óilde 1 macor rasta, ek mac zodi uggwá manúic añçi furai no faribo, eddur rasta lamba, hóde ibar fatíjja óilde yó ek mac eddur rastar masafa, endilla ibar faní óilde ماؤه أشد بياضا من اللبن, hóde ibar faní endilla dóla óibo de, doiyottór hóde bicí dóla óibo, وأحلى من العسل, hóde modúttór bicí miçá óibo, hóde آنيته كنجوم السماء في كثرتها واستنارتها, hóde zedún faní háiballa zok, goloc ókkol táibo, iín hóde zedún hóde asmanor mazé tara ókkol asé, endilla hóde edún asé. Yar baade hóde ibattú ze hóde háibo, iba yar hóde kiyamotor maçor mazé ibattú fanír tirac piyas no lagibo. Tóile zettór mazé yián hoóiyoré Allah subhanahu wa taala ye hoódde ki, Allar nobiré cúkuriya goríbolla amor gorér, endilla tamam ummot ókkoloré, ibar bonda ókkoloré cúkuriya goríbolla amor gorér, hóde فصل لربك وانحر, hóde tuñí hóde nomaz foro Allah subhanahu wa taalalla bóliyoré, tuáñr Rob falaiyalla bóliyoré, endilla hóde zoba goró, sodka goró, kurbani goró, iín Allah subhanahu wa taalalla bóliyoré. Ei duni ebadotoré Allah taalaye zikir goijjé de hás goríyoré, لأنه أفضل العبادات وأجل القربات. Yáttoró bálai, yáttoró jalilul kodor ebadot nái de, kurbot nái de, étalla nomaz ar ontú kurbani Allah subhanahu wa taalalla bóliyoré gorá za de. Étalla ar ziyán sala asé, yiánor nomaz asé, yiánor mazé hóde hudu, kolbor mazé, ar jisimor mazé Allalla bóliyoré hudu, hushu loiyóre foron, ar endilla aró ziín ibar zedún ubudiyot asé, iínor mazé hóde hudu, hushur sáte goron. Endilla aró ziyán nahar asé, kurbani asé, yián Allah subhanahu wa taalalla ikká kurbot óibolla, ze Allah tuáñre ze dóilla mal ókkol diyé, ér bútottu basíyoré, afdol mal loiyóre, hóde Allalla bóliyoré kurbani goron, étalla bóliyoré yián Allar nobiré hétab gorédde, Allar cúkuriya goríbolla iín goríyoré, étalla bóliyoré tuñí ebadot goríba, nomaz foriba, foroz baade nofol ókkol, sunnote ratiba ókkol, witir foriba, Allar cúkuriya goródde yián, yar baade tuáñr Allaye mal diyé de, kintu Allah taalaye diyé de mal iín, tuáñr mal no, tóile kintu hóde zoba goró, sodka goró, yetim ókkolor hána hábo, gorif ókkolor hána hábo, musolmanor hána hábo, tuáñr ahale eyalore wasaátor sáte hána hábo, tarár hábe beccór mazé bokilai no goijjó, te endilla kurbani gorí beccór mazé, zeén niki tin kisim gorí, ek kisim fukara ókkolore, miskin ókkolore de féla fore, endilla hóde de félaiyó. إن شانئك أي مبغضك وذامك ومنتقصك هو الأبتر. Tóile becók, ahéri ayator mazé hóde surator, hóde becók tuáñre ze hóde naraz goríbo, tuáñre ze guccá goríbo, tuáñre ze mozammat goríbo, tuáñre ze tankis goríbo, íte abtar de, tuñí no, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyólla ibar hér nái, ibar bálai nái, tuáñre zettór mazé no maner, tuáñre zettór mazé mozammat gorér, tuáñre tankis gorér, tuáñr baade hotá, babote hotá hoór, tóile íba hálakor mazé de, íbar abtar de, íbar tankis de, íbar hono asól hañçi zargói de, kiyólla wal iyazu billah jahannamor mazé zaibói de étalla, tóile hoiyóre Allar nobiré tosolli di, buz diyóre, foila ibar bálai boyan goijjé, baade cúkuriya goríbolla bóliyoré hoiyé, ahéri ayator mazé notija dedde. Tó nobiré, étalla yián hár ummotolla bóliyoré, yián hár maincólla bóliyoré risala, Allah subhanahu wa taalattú ze nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore no manibo, ze nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore tankis goríbo, sunnotore bugd goríbo, Allar nobir babote hotá hoibo, endilla hono uggwá maincé bazore baiththá goijjé de óile teceraibo, dari raikké de óile teceraibo, sunnot mozin amol gorí, rafa al yadain gorí nomaz foredde óile masi maredde en hoibo, tosbih, tacahudor oñl laribar somot hoódde, oñl laribe, etodilla hotá iín hoódde óile, iín Allar nobir sunnotor laga marodde, Allar nobir sunnotor laga maille, ayat ibá tuáñlla bóliyoré kafi, yani inta tuñí abtar óiba, مقطوع من الخير، مقطوع من البركات والفضائل, etalla bóliyoré nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnot fúinno niki, taassubore yiánte niyalaiyóre félai di, andá taklid goráre eri de félai, cúri de félaiyóre, nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin amol goríba, Allah subhanahu wa taalaye yiánor mazé toufik dibo. Tóile surat ibá arbar foriyóre hótom gorí félaiyum. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Tóile eddúror mazé hótom óiye doros aijjar. Acá gorír onora inore doorai gorí, muraja gorí, tikrar gorí ore forat tákiba. Endilla age ziín surat cíkaiyí, iíno forat tákiba. Balke inore teni no fan, hefzo zagói fan, zubaniyat zagói fan, hóde nomazor maze, foroz nomazor maze, sunnat ókkolor maze, nofoli ókkolor maze, raitta uçí ore, ek rakator maze iín biyakkúlun foriba, ek rakator maze iín biyakkúlun foriba, tóile hud bo hud iín yad ói zaiboi, cúndor gorí ore, fúnat tákiba inore. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.